Mulungu afuna anthu pansi pano pikulu, mbatuma mwana aci m'bodzi yekha kuti onsene anamkhulupirira mwana Mulungu aleke kutayika, mbwenye akhale na moyo wakwenda na kwenda. Mulungu adatuma mwana aci kuti akhale akutonga anthu tayo, mbwenye akhale mpulumusi wawo. Chinchino Kristu ananyakufunza akupita pikwi na pikwi. Aimvangeli anayi asalonga pakutoma pakuchepeseka chikhulupiriro cha toerera Kristu. Aimvangeli anango asalonga pidachitika panango pibodzibodzi na njira zakusiyana. Bvani chithankano cha Kristu mu Imvangeli ya Luka. Shamwali Teofilo, azinji alesera kupilemba pyonsene pidachitika pa ife, mbwenye nakulemberambo toera udzindikire kuti mafunziro mbadidi. Pa ndzidzi ukakhala Sezara Augusto mtongo wa mu Roma, Herode mambo wa mu Judeya, Mulungu atuma anjo Gabriel kuna mwali wa ku mzinda wa Nazareti akachemerwa Mariya. Leka gopa Mariya, thangwe wacheneswa na Mulungu. Unakhala na pathupi mbuzabala mwana wa mwamuna, unazampasa zina ya Yesu. Pinachitika tani? Ine ndine mwali. Mzimu wa Mulungu unachita kuna iwe, mwana anadzabala iwe ngwakucheneswa, anadzachemerwa mwana wa Mulungu, kutonga kwace kunadzamala tayo. Natenepa Mariya akangaza kwenda ku mzinda wa Judeya kaonana na nachi Zabere akakhalambo na pathupi ya pilengo. Zabere, Mariya, nana Mariya, iwe acheneswa kupita kazu nsene, acheneswambo ndi mwana adzabala iwe, dandimwanyika iwe mwana anaine mimba anumpha na kutsanzaya. Mtima wanga usakuza mbuya, mtima wanga uli kukomerwa na Mulungu mpulumusi wanga, kubulukira lero kwenda kusogola nthu onsene andichemera wakucheneswa. Mtongi wankulu Sezare Augusto alonga kuti anthu onsene alemberwe pa mizinda ya Galileya na Judeya, onsene akayenda mbozi na mbozi ku mzinda kwace. Natenepo Mariya na mwamuna ace Zuzi ayenda ku Belém ya Judeya kalemberwa. Iwo kweneko adaona mbuto tayo, mbuto idagumana iyo ndi thanga ya ng'ombe, mbuto yakuchepeseka kakamwe. Pa chisa chenecho pakakhala akumbizi amabira, anjo abulukira na cheza cha mbuya ndi chazungulira. Nakuti abala lero pa mzinda wa Davidi mpulumusi, Kristu mbuya. Akumbizi amabira ayenda na kuthamanga kaona mwana adabalwa mthanga mwa ng'ombe, ndiwo adatoma kwenda kalonga mphangwa zadidi zakubala kwa mpulumusi. Mwana pikakhala ina ntsiku zisere apaswa mpeni, mbapaswa dzina ya Yesu. Zuzi na Mariya ayenda naye mwana ku Jerusalema kuti ampereke kuna mbuya. Mu templo mukhale na mwamuna wadidi maningi. Mzimu Santu akadampanga kuti hanafa tayo mbazati kuona Mesiya. Mamunoneyo dzinachi ikhali simi yawo. Chichino mbuya, ndilekerere ndife pyadidi nakuti mafalanu achitika. Ndaona na maso anga mpulumusi, mwana uyu asangulwa na mbuya. Kuwiri wao mbacheneswe. Pakumala iwo kuchita pyonseni mwakutweza mtemo wa Mozesi, iwo abwerera na Yesu ku dziko ya Nazareti. Yesu pikakhala iye na pyaka 12, iwo ankwata mbayenda naye ku Jerusalema pa mdzidzi wa Paskwa. Zuzi na Mariya mpakubwerera kumudzi, iwo adwala Yesu ku Jerusalema. Na thangwi ineyi iwo adzabwerera pina mbansaka. Idapita ntsiku 3 angumana mu templo pabodzi na adziwisi. Ndani mwana uyu anatibvunza tenepa. Mwanano ku Nazareti, ife tanyerezera kuti tayenda naye, mulekerereni kukomerwa kwace. Onsene akomera na kubvunza kwace. Mwanawe, thangu yanjo tichitira penepi. Babaku na ine tafamba taipirwa na kukusaka iwe. Thangu yanjo mukandisaka, mukaziwa tayi kuti safunika ndikhale mu nyumba ya babanga. Yesu abwera nawo ku Nazareti. Iye akakula na nzeru na pyaka mbachita pyadidi kuna Mulungu na kuna anthu. Pa chaka cha 15 pakutongwa kwa mambo mkulu Tiberu, Ponso Pilato akakhala mtonge mu Judeya, Herode akakhala mu Galileya, Anasi na Kaifa akakhala nyansembe akulu. Pa mdzidzi unole Mulungu alonga kuna João Mbatizi, thangwi iye ayenda madzi konsene duzi na mkulu wa Jordan, mbalonga mafa la Mulungu na mbatizi wakulekerera pyakuipa pyonsene. Lekani pyakuipa, tambirani mbatizo kuti Mulungu akulekerereni pyakuipa pyanu. Penepi ndipo idalembwa mbuku ya mprofeta Isaya. Munthu ali kukhuwa nthando, sasanyirani njira ya Mbuya, fungulireni njira zadidi. Kombe yonsene inafikirwa, mapiri na pyulu pyonsene pinagomolwa, njira za kugongonyeka zinandendemezwa, njira za myala zinabuluswa myala. Anthu onsene anaona kupulumuswa na Mulungu. Tinachitanji? Safuna kuti tichitenji. Imwe dzinza ya nyoka. Chitenji? Tipange kutendere kupi tizungunukire. Munthu anamakamiza mawiri apase ibodzi nzache adasowa chakuvala, ule anapyakudya agawane na nzache. Fundisi, ifi ndifanya misonkho, tinachitanji? Lekani kupinza kupitiriza misonkho ya ndziko. Ifi tinakhalanji? Ifi tinachitanji? Lekani kupokosera munthu kobiri na kunthusa penu na kunsumira pyapezi. Mwenye komerwani na pinatambira imwe. Tipange ndiwedi pulumusi. Ine ndinakubatizalini na madzi basi. Timizi pang'ono anabwera ule ana mphamvu kupita ine. Ine nkhabe kusudzula mithambo ya masandali ace. Ndiye anadzakubatizalini na mzimu wa Mulungu na moto. Manja mwace ana chisero toera pepete mapira na goche. Mapira anaikhwa nchikwa ngwenye goche anaipisa. Mzimu wa Mulungu wachita pana iye mboneka ninga nkhangaiwa. Fala ya mzulu yati. Iwe ndiwe mwana wakufunikiratu. Kukomera kwanga kuli muna iwe. Yesu pakutuma basa yace iye akhali na pyaka 30. Iye akadadzazwa na Mzimu wa Mulungu mbayenda ku Jordani. Mzimu wa Mulungu wamuyendesa kuthandu kukadakhala iye ntsiku 40 mbaleserwa na Satani. Ntsiku zenezi haradye chinthu tayi. Penepo Satani ampanga mbati. Khala iwe ndiwe mwana wa Mulungu, sanduza miyala iyi ikhale mikate. Pyalembwa kuti munthu ngabikhala m'maso na kudya basi tayi mbwenye na mafala Mulungu onsene. Penepo Satani ankwata mbakwira naye kudzuluka kamwe, mbampangiza dziko na dziko apansi pano. Ndinakupasa mphamvu na pya ufume wa maziko onsene. Thangu pyonsene ndapipaswa kuti ndipase anafunene. Ungandilambira pyonsene pinakhala pyako. Pyalembwa kuti lambira Mulungu mbuyako, mtumikire iye yekha basi. Pakumalisira Satani akwata Yesu mbenda naye ku Jerusalema, kweneku amuyika pa chisusu cha templo. Ungakhala ndiwedi mwana wa Mulungu, ponyeka pansi. Thangu pyalembwa m'buku ya Mulungu. Mulungu anatuma anjo ace kuti akulang'anire. Anjo anakukwata manja mwawo, twere uleke kupheka miyendo yako pa miyala. Buku isati, leka kulesera mbuya Mulungu wako. Yesu ayenda pontho ku Nazareti kukadalerwa iye. Mwachedwa? Tachedwa. Pa ntsiku ya sabulu Yesu ayenda msinagoga ninga nsambwaci. Mwene muli apaswa buku ya mprofiti Isaiya. Mzimu wa Mulungu wandipata. Thangwa ndisangula kuti ndidziwise kuna mphawi mphangwa zadidi. Andituma kuti ndidziwise kusudzula kulala kuthabuka na kuonesa bolebole. Afuna kuti ndipase nyakubviwa ufulu na kuti ndidziwise chaka chinafuna pulumuseye Mulungu mbumba ache. Pinalungepya didi. Phindi ya buku idavemu lero yamachitika, ningamudayivemu imbayiwoniwa. Buku ya Mulungu yakhala chaiwo? Msiya basi ndiye anakwanisa kuchita. Inapidziwa tawo. Ndisaziwadi kuti kumbukira ntsangano unati dotolo konzeka wekha. Imwe mnazandipanga chita pansi pano pidachitiye ku Kafarnaumu ninga pifefi kulonga. Mwenyini sakupangani kuti mprofita ngabi paswa mbiri kwawo tayo. Na mafulani ya Yesu apangizira kuna anthu kuti iye ndi Mesiya, adadzozwa na Mulungu, mbatumwa kuti apulumutsi anachi. Maayuda adantayira tayo. Iwo akafuna kumponya kubulikira pa phiri, kwenye iwo apita na pakati pawo. Mbayenda ku Kafarnao ku Galileya. Kuponderera kwa Aroma mu dziko kukhadzwika konsenekwene. Anthu akakalira Mesiya kuti abuluse mpyakuipa pikaponderera. Mtendeni mbaukhale na imwe. Kodi iwe mfundisi, Simao kwanisa kundikwata mmodya mwako? Thangwi yanji? Alikwenda iye tayi. Kulonga na ife, kulonga na ife. Longa na ife. Yesu, longa na ife. Nsiku ibodzi amuna ile ayenda kaphembera. M'bodzi akhali mfarisi unango akhali nyamisongo. Uli mfarisi alamuka mbaphembera mbaonga kuti Mulungu, ine ndapereka takhuta kuna imu thangwini ndasiyana na anthu anangu asaba asachita pya kuipa anyaupombwe. Mbwenyine ndasiyana na uyu nyamisongo. Ndisapita nyatwa za njala pasumana, mandipasa phindi yapyonsenene pinatambireni. Bwenye nyamisongo akhala nakutamba kalang'ana pansi. Mbakamenya chifuwa mbaonga kuti Mulungu wanga khala na nsisi na ini thangwi ndini munthu nyakudawa. Ndinakupangani kuti nyamisongo ayenda ku nyumba wakucheneswa kupita mfarisi. Natenepa mundu onsenene anapikuza anazachepeswa, mbwenye onsenene anapichepesa anazakuzwa. Kwata mwadiya mpaka kumtundu udadzika. Kwekule ponya marichera na shamwali yako. Mfundisi, tapupudza masiku onsene mbatimedza pezi. Thangwe ndimwe mwatipanga, tinayenda kaponya malichera. Tiago, João. Tiago, João, bweresani mwadi yanu pano mudzandipeze. Chimbizani. Makosa, vachatwadzawa. Ya bwana. Ya bwana. Fendezerani kule mbuya, thangwini ndine nyakudawa. Leka gopa. Kubulikira lero zakhanya kumeza wanthu. Bwerani kuna ine, veserani mweyanu unakhala maso. Sakani mbuya thangu munangumana, mchemereni thangu ali paduze. Nyakuipa mbasiyi njira zace, nyakukhonda kulungama mbasiyi kunyezera kwace. Abweri kuna mbuya nakhala na nsisi naye. Bwerani kuna Mulungu, thangu ndiye analekerera. Nakukomerwa munabuluka, na mtendere munakumbidzwa. Iye akubwera. Ali pano, lang'anani. Yesu, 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 ndili kuphemba kuti mumpulumuse mwananga. Khalani na nsisi mbuya, iye ana vyaka 12 ali kufa. Ndibvereni nsisi, bwerani na ine. Jairo, ndili kuva nsisi maningi. Yesu, mwana wako afa, leka kupasa basa mfundisi. Leka tutumuka, khala na chikhulupiriro, iye anapulumuka. Lekani kulira, msikana adafa tayo alikugona. Mtsikana, lamuka. Mpaseni pya kudya. Ndikulonga, lekani kupilonga pidachitika. Damalapi penepi Yesu aona nyamisonkho m'bodzi akachemera Mateyu Levi akakhala pamachesa pakabwerenso misonkho. Nditewere. Yesu akwira pa phiri kuti apemphere, aphuphuzadi mbapemphera. Na machibesa agumanyiza atiwerere ace mbasankhula 12 mbachemera apostoli. Simao ampasa dzina ya Pedro. Andreya mbali yace Pedro. Tiago. Na João. Filipe. Na Bartolomeu. Na Mateu. Na Tome. Tiago mwana wa Alfeu. Na Simao akachemerwa Ziloti. Na Yuda mbale wace Tiago. Na Yuda Iskarioti adagulisa Yesu. Komerwani imwe nyakuchelenga, thangu umambo wa Mulungu ngwanu. Komerani imwe muna njala, thangwi munakhutiswa. Komerani imwe munalira, thangwi munadzaseka. Komerwani ngakuzondani, mbakukhondani, mbakutikanani, mbalonga kuti ndimwe akuipa thangwi ya Mwana wa Munthu. Komerwani pinepi pingachitika, thangwi kudzulumira pikulu pyene. Akulu akale aleka tinepa kutambira pyadidi maprofita. 16, 16, 15, 20. Ndipenseni pina ine. Ndinichi pinalongewa makamaka. Mpolemboleni mwenya kufuma, tangu mwapaswa piano. Iye nkhabe funa kufuma, iye penu ndi nyansala. Ndina nsisi na imwe munaseka, tangu munadzalira maningi. Ndina nsisi na imwe mungakuzwa na anthu onsene, tangu akulu akale asasanya tinepa maprofita akuipa. Ndili kupanga onsene ali kundivesera kuti mufuna nyama lwanu. Chitani udidi kunala na kuzondani. Chitani udidi kunala na kuchitani pya kuipa. Pembederani ala na kuchitani pya kuipa. Anakumenya bufutada khundu ibodzi, muleke kumenyembo khundu inango. Mundu angakukwatira bachi yako, nsiya ukwatirembo kamiza. Pasa ule onsene anakuphemba. Khala mundu akwata pyako, leka kupiphemba pontho. Chitani kuna anzanu, pili pinafunemo kuti iwo akuchitireni. Mungafuna ale anakufunani basi yene, munakhalira tani kuti Mulungu akupaseni pyadidi. Mbandu zisafuna ale anazifuna. Mungachita pyadidi kuna ale anakufunani basi, munapaswa tani pyadidi. Tangwe mbandu zisachitambo tinepo. Anapata tani. Analonga na aitani. Nyakuzonda. Khabe. Funana nyama lwanu. Chitani udidi kuna iwo. Bweretserani bamkhonda kudikhira mbayiro. Mungachita tinepo munapaswa mbayiro. Bamchemero ano Mulungu wakudzulu. Tangu ingwe adidi kuna nyakukhonda pereka takuta na anyamalwa. Mukhali adidi, ninga babathu ngwa adidi. Yesu tipulumuse. Lekani kutonga nzano toyera mkhondi tongiwa na Mulungu. Lekani khomera nzano toyera mkhondi khomerwa nkaja boso. Lekererani munadzalekererwa na Mulungu. Tipangizeni njira mbuya. Pasani munadzapaswambo. Na mpi munapimire mwanzanu munadzapimirwa. Boliboli ngapi kupangiza njira boliboli nzachi, tangu tenepa wili ena anagwera njenji. Tangu yanji usalangana chilombo ching'ono chili m'maso mwanzako, nkhabe kuona chilombo chikulu chili m'maso mwako. Pangisi njira mfundisi. Ife sakufuna ntinchino mbuya. Wakucheneswa ni nkazi adakubala mbakuyamwisa. Akukomerwa ndiwo anavafala Mulungu mbaitewera. Ini safuna kumziwa munono. Kusanyerezera kuti iye ndi Mesiya. Mfarizeo m'bodzi achemera Yesu ayende kadye ku nyumba kwace. Yesu ayenda mbakhala pa tebulo. Anamwe nditwereni, imwe mwandibvera, mbatendeni. Iwo adapiva tayi thangwe ya tsenzo. Uli kuchitanji pano? Nkhakupidziwa. Ali kuchitanji? Mamuna uyu mbadakhala mprofeta mbadadziwa kuti ndi mkazi wanje adamphata miyendo. Thangwi iye ndi mkazi wakudawa. Simao, ine sadziwa kuti uyu ndi mkazi wanje. Vesera ndikupange. Pakhala mwina awiri akhana mangawa na anzawo. M'bodzi akadafiyari 500 unango 50. Mbwe nyonsene adabwezera tayi mangawaneya. Mwamuna ule alekerera. Ndi ana adadzafune maningi uli nyakufiyalisa. Ndisanyerezera kuti ndiye ule adalekererwa maningi. Ndi momwene. Ulikuona mkazi uyu? Ini ndapita nyumba mwako yuda ndipasa madzi ndisuki mendo tayi. Mbwenyi yatsuka mendo anga na misozi yace, mbapukuta na tsitsi yace. Iyu idantambira na chitsontsonso tayi. Mbwenyi ipi idapitera kunditsontsona mendo anga. Iyu idathirira mafuta mu msoro mwanga tayi. Mbwenyi yakundikhwaza mafuta mu mwendo mwanga. Ndinakupanga nakufuna kukulu kudapangize kudawa kwacho kunseneni kwalekererwa. Ula analekererwa pang'ono, anapangiza kufuna pang'ono. Kudawa kwako kwalekererwa. Chikhulupiriro chako chakupulumutsa ndokoma kucheneswa. Ine. Yesu afamba m'madzi kumbalonga mphangwa zalili za umambo wa Mulungu. Anyakufunza ace 12 akafamba na iye, na akazi anango akabusa iye mizimu akuipa na utenda. Mariya akadziwika na dzina ya Madalena. Juana mkazi wa Kuza, mkulu wa masocha a Herode, na Suzana. Mbwenye Herode mtongi wa Roma ku Galileya amangisa João Mbatizi thangwi iye akhalonga kuti sipyadilitaye kuti Herode akwate mkazi wa mbali ace. Pyadidi? Pidapita ife mu mzinda wa Naimu. Taona mbaulo mikapita. Akali mwana m'bodzi basi wa mkazi wa nziche. Mbuye pidaona iye akhala na nsisi na nziche, mbafendezera duzi, mbaphata baulo mbati. Mphale ndili kukupanga kuti lamuka. Na tenepo mphale alamuka mbakhala pansi, Jesu mbampasa mache. Mvunze kuti ndiwe adalonga João kuti anabwera penu tikhalire unangu pondo. Fundisi. Fundisi. João Mbatizi atituma kuti tikuvunze kuti ndiwo akakhalirwa kuti labwera peno tikhalire unango. Kapangeni João ipi pidapivemu pidaonemo. Maboliboli akuona, anyakulamala akufamba. Mbatsanzayi ala adasowa mibvunzo thangwi ya ine. Titukule nimbo. Kwira papewa panga. Chichuno kuona? Ndikumona Jesu. Pyachitika kuti mamuna m'bodzi akadzwala. Pikadzwala iye mbewu inango yagwa mkhundumkhundu mwa njira. Mbalame za iya yonseneni. Mbewu inango yagwera m'miyala. Iyo yamera mbayiwuma thangu penepa pakhana mtota tayo. Mbwenye mbewu inangu yagwa pa minga. Iyo idakula pyadidi tayo thangu ya minga izo. Mbwenye mbewu inangu yagwera pa mataka didi. Ineyo yamera mbayikula mbayibala misapo 100 pa mbewu ibodzi. Mfundisi, nalongeranji na misangano pa mbumba yonse nakuzungulirani? Nsanganiso za Mulungu zisadziwiswa kuna imwe. Nsanganiso zezo zisalongwa na misangani toera kuti alang'ane mbakhonda ona, abve mbakhonda kupidziwa. Chizindikiro cha nsangano uneu ndichi. Mbewu inalongene ndi fala Mulungu. Mbewu idagwa njira ndi anthu anavesera. Mbwenye Satana asabwera mbagulusa fala idadzwalwa muna iwo toera kuti iwo akhonde kukhulupirirwa na kupulumuswa. Mbewu idagwa pa miyala yakhaninga anthu anabva fala Mulungu mbayitayira na kukomerwa. Na thangu yakusowa michichi iwo asakhulupirira pa mdzidzi pang'ono basi. Mbwenye awene angalesedwa asaleka khulupirira. Mbewu idagwa pa minga yakhalaninga anthu anabva fala. Mbwenye na thangu ya mavuto na tsenzo na ufumi za pansi pano awene sazabalavi nsapo taya. Mbewu idagwa pa mataka didi yakhalaninga anthu anabva fala Mulungu mwadili mweni mbayitoweza. Na tenepo awene sazabala misapo izinji. Alipo mundu anakasakhandiyeni mbayibisa nchisero penu mbayika pansi patalimba. Isayikwa pambuto adidi twere kuti pasicheze kuna anthu anapita. Pana pinthu pidabisika tayi kuti pizakhondi kuoneka. Pyanseneni pidabisika pinazadziwika mbapikhwa pakwecha. Veserani pinakupanganine. Mulungu anazapasa pizinji kuna ale anapyo. Mbwenye ale adasowa chinthu pidi ping'ono pina iwo anazakwatirwa. Mfundisi, maku na mbale yako alikunja alikukusaka. Mayi wanga na abale anga ndi ale anamva mphangwa za Mulungu mbazitoweza. Ntsiku ibodzi apita Yesu mmwadiya na anyakufunza ace mbapanga kuti tendeni mtunda uli wa thawala. Pakuambuka Yesu agona. Mabimbi alikuchikwata linaloteka mfundisi. Ife tunapulumuswa. Kukhulupirira kwanu kuli kupi? Penepo adzachapa ambayendera ku Gadara ku mtunda unango wa thawala pasogolo pa Galileya. Yesu mwana Mulungu wakudzulu, unafunanje kuna ine? Leka kundichita pyakuipa. Dzinako ndiwe yani? Msoka. Mbuya tili kupembani kutiendesa kuchidima, tilekeni tipite munkumbi ya ngumba. Imwe bwerani kuno. Imirani, imirani. Mizimu yabuluka mbipita munkumbi wa nkhumba. Buluka pano. Iwe mfiti, tisiye pyatu. Buluka pano. Tisiye pyatu. Buluka pano. Mbuya, inde ndinakutewera. Kunendewe, tende pabodzi. Bwerera kunyumba kwako. Ukalunga pyansene pida kuchita Mulungu. Yesu abuluka na anyakufunza basiyene mbayende ku Betisaida. Mbwenye anthu wonsene penepo antowera. Kumaulo Pedro ati, Mfundisi, alekeni aende anthu akapume na kusaka pyakudya mamidzi mwawo. Thangwe pano ndi pathando. Imweni imwe apaseni pyakudya. Pano tina mikati mishanu na nsomba zili. Mulungu mbuya mbakudzwe. Mambo ya madziko onseni anapasa pyakudya pansi pano. Ni misanganiso. Inakairika tayo. Mbumba isonga kutini ndini yani? Anangu asalonga kuti ndimwe João Batista. Anangu asalonga kuti ndimwe Elias. Anangombo asalonga kuti ndimwe mprofita wa kale adalamuka panya kufa. Kuna imwembo. Ine ndini yani? Imwe ndimwe Mulungu mpulumusi. Imwe lekani kupangando pinepi. Pisafunika kuti mwana wa mundu aone nyato ikulu na kukhondiwa. Anadzaphiwa. Mbwenye pa nsiku yachitatu anadzalamuka. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Alipo mbozi yanu anafuna kwenda na ine? Ini safuna kwenda na iwe mbuya. Leke ndiende ikaike familia yanga. Onseni ule anaphataphadza malangana nduli, hapi kuchita basa pa umambo wa Mulungu. Ule anafuna kunditowera mbapi khondi yekha. Akwati mtandachi nsiku na nsiku anditewere. Thangwi ule onseni anafuna kudzipulumusa analuza mwe yace. Mbwenya nseni analuza mwe yawo thangwi ya ine anadzaupulumusa. Pena basanji kuti mundu akwati dziku ya nseni mbataya mwe yace. Ule anakhala na manyadzo na ine na mafunzisiro anga. Ine ndinadzakhala na manyadzo naye pakukudzwa kwanga. Pamaso pa babanga na anju zace. Of the sky and goes across Ndikukupangani. Panandu anangu pano anadzafa tayi mbasati kuona umambo wa Mulungu. thinking high from its Pidabuluka iwu penepo Yesu na João, Tiago na Pedro mbakwira pa phiri kuti apembere. Pikapembera iwu manungo ace asanduka, nguwo zace zakhala zakuchena maningi. Na tenepa amuna awiri akhalonga na iye akhale Moisesi na Eliya adazungulira na cheza chakudzulu. Anapichita Mulungu. Iwe unadzafa mu Jerusalema. Pikabuluka iye Pedro ampanga Yesu. Mfundisi, mpyadidi tikhaliretu pano mbatipangapo nyumba zitatu. Ibodzi njanu, Pedro mbasati kumala kulonga mkhole mwagulumira. inango nja Eliya. Penepo anyakufunza Yesu agopa maningi. Kholi ine ikabuluka fala yakuti, uyu ndi mwana anafuna ine, mvesereni pinalonga iye. Mfundisi, ndikupemba kuti uone mwananga. Pezereni, ndipezereni. Iye ndi m'bodzi basi. Ndapemba nyakufunzako kuti apunguluse mu mzima kuipa awe na pikuchi mwana. Anthu akusowa chikhulupiriro, anthu akutayika. Ndinakhala na imu fikira lini mbati kuchitani pinafunemwe? Bweresa kuno mwanako. Nyumba yako pondo yakonzwa makolokolo. Tifunzise nimbo kupembera ninga Joao wafunzisa toerache. Mungapembera lunga mtineri. Baba athu muli kudzulu, dzinanu mbayikudzwe, umambo anu mbaubwere, kufuna kwanu kuchitike kudzulu ninga pansi pano. Tipaseni kudya kwathu kwa nsiku na nsiku, tilekereni kudawa kwathu, ningapisalekere fanzathu kudawa kwawo. Lekani kutileka tigweni mpya kuipa, mbweni tipulumuseni mpya kuipa pyonseni. Pembani munazapaswa, sakani munapigumana, minyani nsuwu munazafungulilwa. Thangula na pemba na paswa, ula na saka na gumana, anamenya nsuwu anazafungulilwa. Alipo m'bodzi pana imwe anakwanisa kupasa nyoka mwanache, mwana angapemba nsomba, penu nyankonga angapemba dzai. Tang'anani, imwe muna mitima kuipa, musapasa pia didi ananu. Babatu akudzula anachita tani? Anapasa tayi yonsene anapemba mzimu akuchena. Ini ndinakupangani. Lekani khamba mnyerezera maningi thangu kuti munajanji, penu kuti munavalanji. Moyo ndi uli pasogolo kupita pya kudya, manungu ali pasogolo kupita nguwo. Lang'anani makhungubwe. Iwo nkhabivuna, nkhabipikwa, mbwenye Mulungu asapasa pya kudya. Lang'anani kuti imwe muli pasogolo kupita mbalame. Ndiyani pakati pa imwe anakoza kunjipisa nsiku zace na kunyezera kwace maningi? Angakha imwe nkhabe kukoza kuchita pinthu ping'ono, musadzizumikiranji na pinango. Lang'anani miti ya ntsanga kukula kwayo, isaphata basa tayo. Ndinakupangani kuti Salomo akhale mambo wamkulu mbwenyiye adavala kupita iyo tayo. Akha Mulungu asakoze kubvadzika miti yakuti lero ilipo mangwana isatemwa mbiyipiswa, anakoza tayi kubvadzika emwe. Anthu akhonda chikhulupiriro. Timizirani kukhulupirira kwathu. Mungadakhala na kukhulupirira kung'ono ninga mbewu ibodzi ya mulumbe, mungadapanga kuna mutuyo, dulika pano kachekeki m'bala, iwe udakuverani. Kazinji keni kulesera kuna zabwera, mbwenyi mbatekeni kusaka kuleserwa. Tingachita tinepo tili kuipisa pyadidi kuti munthu anagwisa mpya kuipa mwanang'ono ningawa apomye m'bala adamangiriwira dzimwala mu nkhosi. Umambo wa Mulungu alandana nanji? Walandana na mbewu. Mbewu ya mulumbi inadzwaleye munthu pa dimbache, mbewu isazakula mbiri za muti. Mbalame mzibwera zamanga ntsanza zawo mutha iwe. Ine sinapidziwa tayo pinonga iyi. Thangu yanji imwe musadye na mimisongo na anthu enango na mbiri zakuipa. Andu akwanga nkhabifuna dotolo tayo, mbwenyala kudwala samfuna. Ini sidabwere kudzachemerala nyaudidi kuti atendeuke. Mbwenyanya kudawa. Tipangeni pontho pya mambo Mulungu. Pilipo penangu pontho. Lekani kugopa nkumbi ung'ono. Baba ananyerezera kuti mphyadiri kukupasani mfumu ache. Gulisani pina imwe, pasani acherenji kobiri. Sakani maborosa anakhonda phoka. Ikhani kudzulu mfuma zanu kuti zikhondimala. Kweneku nkhabi fika mambava tayo. Uchenji nkhabi kufudza. Thangwe kuna mfuma zanu ndiko kuna mitimano. Mkaziwe, nhendako yakunziwa. Lang'anani, lang'anani yakunziwa. Ni misanganizo. Lang'anani yakunziwa. Bwerani mzaone. Mbuya, bakuzwe. Eka 10 na pisere. Mulungu mbakhali na imwe mfundisi. Pasumana pana nsiku zitanthatu zakuphata basa. Bwerani kuno pa nsiku zezu kuti muzakonze. Lekani kubwera pa sabudu tayo. Anthu authambi. Alipodi munthu analeke kusudzula ng'ombe yace, penu bulu yace pa sabudu kuti iyende kamwe madzi? Lang'anani kuti mkazi unowu wakudzinza ya Abrahamu akadamangwa na Satani kupita pyaka 10 na pisere. Tangu yanji analeka kukonzwa lero msiku ya sabudu. Mfundisi wadidi, ndinachitanji kuti ndione makhaliro akwenda na kwenda? Usanichemereranji wadidi. Kabe kumundu wadidi kupita Mulungu basi. Iwe usaidziwa mitemo. Leka kuchita pya upombwe, leka kupha, leka kumana, leka kulonga pya uthambi. Lemedza mako na babako. Kutoma kwa uphali wanga ndikutowera mitemo eneyi. Pana chinthu chibodzi chinafunike uchite. Kagulise pina iwe pyonseneni, pasa kubiri neku na cherengi, unakhala na mfuma kudzulu. Ungamapenepi nditewere. Ife pano ndife anyevera mawu, afumi. Tisanense kakamwe kuti afumi apite mu umambo wa Mulungu. Mbwenyi pinakwanisika kuti kamelu ipite na pabenga ya nsingano, kupilingana kuti afumi apite mu umambo wa Mulungu. Atenepa mpana anapulumusika. Pili pinachimweniwa na anthu pinakuziwa na Mulungu. Ni momwe umambo wa Mulungu unazakhala kupi? Umambo wa Mulungu usabwera ninga chinthu chakuoneka tayo. Kabi kulongiwa kuti uoneni uli pano penu uli pale. Ndi momweni kuti umambo wa Mulungu uli pakati pano. Ndi momweni kuti mdzidzi unazabwera unazafunemu kuona mwana wa munthu mwenye munamuona tayo. Mwana mundu anazabwera pansi pano ninga njazi inachetemera kudzulu na makhundo nseni. Mbwenyi pakutoma iye anaona nyatwa ambakhundiwa na anthu a mdzidzi unono. Pinakwanisika kufudza pansi pano na kudzulu mbwenyi phindi ibodzi ya mtemo inagwa tayo. Kumbukani kuti maprofita mazinji akafuna woni pepi mbwenye adapiona tayo. Akafuna kuti abve mbwenye adapiva tayo. Tinachitanji ife? Buku isalonganji. Iwe usapiva tani penepi. Funa Mulungu mbuyako, na mtima wako onsene, mweya wako onsene, na mphamvu zako zonsene, na kunyezera kwako onsene. Funa nzako ninga iwe pachako. Ndi momweni chita penepi nadzapulumuswa. Ndiani nzangu wapaduzi? Asocha ne atayi. Kuna Cesarimbo. Mamuna m'bodzi akapita kubulukira ku Jerusalema mbayenda ku Jeriko. Iye aphatwa na mambava. Iwo ankwatira pyonseneni mbammenya mbansiya adakomoka. Pyachitikambo kuti mpilista m'bodzi akapita na njira ineyi, pidamuonera pambuka na kumtunda unango wa njira. Mulevitambo m'bodzi akapita na njira ineyi, pidamuonera mamuna ole apambuka na kumtunda unango wa njira ibodzibodzi. Na tenepo Msamaritano unango mfamba pyache akapita na penepo pidamuonera akhala na nsisi na mamuna ule. Amfendezera duzi mbansasanya pilonda na mafuta na vinyo mbammanga pilonda pyonseneni. Pidamaleya nkwiza pa bulu ache mbayenda naye pa nyumba inango ya alendo mbayenda kakunziwa kweneko. Mangwana mwachi iye apereka kubiri kuna mwanachindu nyumba mbamvuza kuti nsasanye pyadili mamuna uyu ningabwepondo ndinakupasa kubiri yako na thangwe pyonseneni pinanchitewe. Mbani pa atatu awo akhaninga wa paduzi na ule adamenyiwa na mambava. Ndi ule adaita pyadidi. Iwi ndoku chitembo tinepo. Lekana nang'ono abwere kuna ini thangu umambo wa Mulungu ngwawo. Na kuti umambo wa Mulungu ndi ukulu. Kumbukani kuti ule anakhonda tambira na kukomerwa na kuchepeseka umambo wa Mulungu ninga mwanang'ono ngabe zapitamu tayo. Anatambirwa na kukomerwa mwana pa njiranga alikunditambira ambwini. Ule anatambira ini pano kutambira dandituma. Thangu wang'ono pakati panu ndiye mkulu. Nipi kuchitika kodi? Yesu wa ku Nazareti alikupita. Yesu! Yesu! Mwana wa Davide, kana sisi na ine. He's a miracle worker. Maybe we can do something. Usafuna ndikuchitenji? Ndisafuna kuona pontho. Wona mphapo. Kukhulupirira kwako kwakupulumutsa. Ine ndiri kuona. Ine ndiri kuona. Ndiri kuona. Yesu pikaendeye ku Jerusalema, mbumba izinji ikantambira. Ikamvunzisa kuti apangize njira ya chipulumutso, kuti afunzise pya umambo wa Mulungu. Mwamuna uyu ndi mprofeta wa maso, muyanga mfundisi ndipulumuse. Mbuya tipulumuseni, tipulumuseni. Mulungu mbakuzwe. Mbuya tipangiseni njira didi. Anthu atoma kuntayira ninga mbuya na mfunzisi. Ku Jeriko kukhalipo nyamsonkho akachemera Zakeo. Iye akafuna kuona Yesu, akwira muti. Uyu ndi nyamisongo. Kangaza chita Zakeo. Lero nsafuna kukhala kunyumba kwako. Kunyumba kwanga? Ngani nafuna kukhala kunyumba kwache? Zakeo asandziwa tani Yesu. Very good wine. Oh, yes, it is. Yes, excellent. Ndivesereni. Ndiri kwenda kapasa. Anyakucherenga pinthu pyanga. Angatalipo lacheni kuipa ndinawapasa pa njira zinayi. Kakuchitika ta kuti nyamisongo asagulise msongo wache. Kupulumusa kwafika lero pamudzi uno. Thangu mwamuna uyumbu ngwa dzinza ya Abrahamu. Mwana wa mundu abwera kudzakwata na kupulumusa ala akadatayika. Veserani, tili kwenda ku Jerusalema. Kweneko pyanseni pedalembwa na maprofita tinazachitika kuna mwana wa munthu. Iye anadzaperekwa kuna anthu akutayika. Iwo anazampwadza, anazamtikana mbamphulira mata, mbammenya, mbamupha. Mbwe pa ntsiku yachitatu iye anadzalamuka. Yesu ayenda ku Jerusalema mbadziwe kuti anaphiwa na thangwe kudawisa kwa anthu. Idafika iye anthu azinji akhayimba na kukomerwa kwawo mbansimba ninga mambo wawo. Mfundisi, matamisa twere yako. Ndikukupangani kuti iwo angamatama miyala zonseneni zinazakhuwa. Sanzaya mbiri na ungumi wa didi. Yesu afika duzi na Jerusalema. Pidaona iye guta ya Jerusalema ailirira. Ngakhabasiyene iwo ngadadziwa lero pilipi na kupasa mtendere thangu chinchino iwo nkhabe kupidziwa. Uli kubwera mdzidzi wakuti anyamalo ako anazakuzungulira unsenene na mapeto akuwanga kakamwe. Mkati mwa mapeto aneya iwo anazakufudza. Iwe na anako nsene. Iwo anadzasiya mwala ubodzi tayi. Thangu iwe udadziwa tayi mdzidzi unadzabwera Mulungu kudzapulumusa. Tempuli ya ku Jerusalema yaleka kukhala mbuto yakuphembera, mbayikhala mbuto yakuchitwa vira mawu. Bishanu, sitandatu, binomu, bisele, bifembe. Bimole bitatu, bimole binane, bimole bishanu. Yalembwa kuti nyumbanga inakhala nyumba kupembera bwenyimwe mwechinja kuti ikhajenja mambava. Iye likwenda kona pinya mmenga. Limirani, limirani. Sakana nyakuonerera. Sakana nyakuonerera. Kuzundana kwakula kuliotonge thangwi yakhala kuti Yesu ndi mambo. Ine ndisadziwa kuti azinja mmwanyika ninga mambo. Mambo? Mambo wa chilenge na mahule na wambava. Ife taona anthu ninga iye. Iwo asabwera mbalonga. Mbwenya ngaenda asaduwaliwa. Leka khala boliboli. Anyakutoera kuinjipa nsiku zonseni. Anthu ali kuzumatirwa naye. Asanyezera kuti ndi mambo. Lekani ndikupangeni. Mamuna uyu angafudza ufulu wathu, imwe ndimwe munapidziwa. Penu yali njira didi. Mdzidzi wafika kuti tionane na Galileo. Misoka wanyakulemba, wanyautatawa na wamafariseyo yatoma kuketekesana na Yesu. Na tenepo akatuweza Mayuda atoma kuinjipa, alembo akanzonda atoma kuinjipa. Pikakhala iye mu templo aona mkazi m'bodzi mcherengi mbapereka kobiri ziwiri. Ndi pang'ono maningi. Ngapi kukoza kupasa maningi? Ndinakupangani kuti mkazi uyu mcherengi apasa pizinji kupilingano nseni. Thangwe anangu awo apasa pili pinasala pa ufumi wawo. Mwenyiye pa ucherengi pache apasa pyonsenene pikakhala na iye. Tipange. Una mphamvu zanji kuti utipange penepi? Mbani akupasa mphamvu? Chinchino lekani ndikuvunzeni. Kodi João akabatiza ali na mphamvu za Mulungu penu na mphamvu za anthu? Tinatawira tani? Tingatawira kuti ngwa Mulungu. Iye anatibvunza kuti thangwi yanji ife nkhabitawira João. Tingalonga kuti João abatiza na mphamvu za anthu tinaponyera miyala. Alonsera tulonga kuti João ni mprofiti. Ife nkhabe kupidziwa kudabulukira mphamvu zace. Inembo sinakupangani tayi kuti mphamvu zanga sabulukira kupi. Mamuna m'bodzi akadabzala muti wa misapo ya vinyo. Mabwerekesa anthu munda unowo. Iye ayenda pa ulendo pakupita nsiku zizinji. Pakuzafika mdzidzi wa kuvuna, mamuna atuma munthu achi kunanya kulima ale, kuti apaswembe pang'ono msapo wa m'mundamo. Mbwenya wena mmenya nyakutuma ule mbamwendesa pezi. Iye adzatuma munthu achi basi unango. Iwo anyakulima ale ammenyambo no mbantikana mbamwendesa pezi. Mbazatuma munthu achi wachitatu. Iwo ankuwaza mbammenya mbamwendesa pezi. Natenepo mwana chili munthu olanyerezera kuti mbyadidi nditumi mwananga, ndi momweni kuti iwo anadzamulemedza. Anyakulima ale pedamuone mwana ole alongeratu. Uyu ndiye mwana wa mwana chili munda. Mbati mpheni toyera kuti munda ukhali wathu. Tipangeni pinango. Ankwata mayenda naye kunja kwa munda. Mamupha kweneko. Natenepa mphapo mwana chili munda ole anachitanja nyakulima neye. Anapha anthu aneye mbaubwerekesa munda achi kuna anthu ana ngombo. Phindi neye buku ikulonganji. Mwalo ole udakhundiwa na anthu anyakumanga nyumba. Ndiwo mwalo wapakhona kakamwa. Onsene anagwa pa mwalo onewo anagwandika. Mbwenyi mwalo onewo ngazagwera padzulu pa munthu, anapeyiwa mbakhalaliratu dotha. Mfundisi, tisadziwa kuti pyonsepi nafunsewo mpyadidi. Thangwi yachi nkhabe kupwaza unthu wa munthu, kusafundisa anthu kufuna kwa Mulungu. Tipange kuti pisafunike kuti tipereke misonkho kuna mambo wa ku Roma. Polepole mbuya, iwo asifuna kukunyengezani. Ipaseni ndiwoni kobiri ibodzi. Nkhopi inapidalembwa apa mphyani. Mphapo perekani kuna Sezari pinthu pya Sezari, pya Mulungu perekani kuna Mulungu. Anatawira tani penepo. Wafika mdzidzi wa mikati, mdzidzi wa kuchemerwa phwando. Yesu achemera Simao Pedro na João kusokola kuti abanzire phwando. Ini nikhafuna kakamwe kudya phwandu ina imwe ndisati ndathabuswa. Ndinakupangani kuti ndinazayidya vitayi phwandu ineyi mpaka kuidya kwanga mu umambo wa Mulungu. Mulungu mbuya mbakudzwe, mambo wa madziko onseni, anabala nsapu wa vinyo. Kwatani ipi gawanani mwonseni. Ndinakupangani kuti ndinamwa vinyo tayi mpaka kufikira kwa umambo wa Mulungu. Mulungu mbuya mbakudzwe, mambo wa madziko onseni, asabala pyakudya pya pansi pano. Awa ndi manungo anga adaperekwa pakufa thangwa imwe. Chitani penepi kuti muninyerezere. Kali si ndi chivelano chipya muchilopa changa, chidagwa thangwi yanu. Dziwani kuti ule anadzandigulisa ali pano na ine padakhalefe pano. Ndimo kuti mwana wa munthu anatewera njira adasasanya na Mulungu, mbwenyi ima muna anadzangulisa anadzapiyona. Pinachitika ta? Ngabe kuchitika. Cholule nakuzungulira mbuya. Wankulu pakati panu mbapangiziki ninga wang'ono. Msogoleri mbapangiziki ninga mphatabasa. Mbani mkulu? Ndiule anakhala pansi mbadya penu ndiule anaphata basa kupereka chakudya. Ndi momweni kuti mkulu ndiule anakhala pansi. Mbwenyi pakati pa imwe, ini ndakhala ninga ule anaphata basa kupereka chakudya. Imwe ndi mwale anakhala na ini kwenda na kwenda pa nyatwa zanga. Thangwi ya ipyo inemu ndinapereka kuna imwe utongi. Sasawa ninga babanga upereka kuna ine, twera kuti mudye mbamumwe pana ine mu utongi. Mbamukhala pa mpandu twera mutongi madzinza 12 a Israelo. Tisaona kuti nkhabepo mzungulire. Simao, vesera. Satana aphemba kuti aleseri imwe mwanseni. Twera kubulusa pili pya didi ninga mapepetero anachitwa tirigu nchisero. Mbwenyini ndakuphemberera kuna Mulungu kuti kutayera kwako kukhoni kudodomeka. Iwe ungabwerere kuna yini upasembu chipapa abali yako. Mbuya, ndidasasanyira kwenda na iwe nkaidi mpaka kufa. Ndikukupanga Pedro kuti dzongo mbazatikulira ledu iwe unandikhonda katatu mbonga kuti nkhakundidziwa. Pikadakutumanini mbamusowa chikhwama bokosi na nsapato pedipo pikadasowemo? Nkhabe sipinthu tayi. Chinchinu mundu ana chikhwama chachi penu bokosi mbakwati. Ule adasowambo talasada mbagulisi kapoti achi kuti aguli ibodzi. Ndinakupangani kuti anazachitika kuna ini malembero ali m'buku anaonga kuti aloniwa ninga nsumanga. Pili pidalembiwa na thango yanga pinazachitika. Ng'ang'anani, ife tinawo matrasada mawiri mbuya. Penepi pyakwana. Akulu a nyansembe na akulu a mwambo asonkhana twera kusaka nzeru chaizo zakumanga nazo Yesu. Satana apita kuna Yuda Isikarioti, m'bodzi wa 12. Iye asasanyira na akulu a nyansembe kuti ampereke Yesu. Yesu abuluka pa Yerusalema mbayenda ku phiri ya Olivera kaphemphera. Pembenani kuti mkhoni kugwa mpya kuipa. Yuda Isikarioti azungule Yesu na thangu ya kobiri 30 ya parata. Yesu akapidziwa kuti mdzidzo acho wakufera kudawa kwa anthu uli chifupi. Apembera. Baba, ingakhangufuna kwanu ndibudusireni nyatwe pakuleki kuchita kufunika kwanga mwenye kufuna kwanu. Penepali anjo m'bodzi ambulukira toera kudza mpasa mphamvu. Kalume yachi ikhale ninga mathotho makulu a chilopa chikhagwa pansi. Munagoneranji? Lamukani, pemberani tweli mkhondi kugwa mpya kuipa. Juda, na chichonchono kuzunguliradi mwana wa munthu. Uya, safuna tatemi na traçada. Bwerani muzammange. Pyakwana pepyo. Chirengo. Mwabwera pano na matarasada na miti kudzandimanga ndingandini mbava tayo. Ndikhali na imwe nsiku zonseni nyumba kupembera mbwenye mudandimanga tayo. Uyu ndi undzidzi wanu. Mdzidzi wa matongedwe akuipa. Mangeni. Muondeleni mwadidi. Anyangondo ankwata mbenda naye mmalisitu mbansingirira ninga mambo wa Juda. Ili pano pachilovoliwa na mambo. Pange mnyanyi pilafuna kuchitika. Mambo munatipulumusire, mambo munatipulumusire. Mwamuna uyo akali pabodzi na Yesu. Shi nkaziwe ine nkhabe kunziwa. Iyi ndaona akali pabodzi. Anyabasa akumba kuchepeseka pa. Savatano ngala musamasi kuno munthu. Iwe ndiwe m'bodzi wawo. Mwenye sine tayo. Sipya kupenula tayi mwamuna uyu akali pabozi na Jesu yembo ngwa ku Galileya. Ndoko pyako. Izi vinalongewe nkhabe kupidziwa. Yesu azungunuka mbalangana kuna Pedro. Penepali Pedro akumbuka pidapangwa iye na mbuya kuti dzongwe mbidzati kulira lero unandikhonda katatu. Mbuya. Mbuya. Ife takupanga kuti uchite ninga mphamvu zako zikulu mbuya. Iwe ndiwe udalekerera ababa athu pakhadayipirwa iwo thangwe ya fala yako. Iwe ukhadasankhula pikulu na iwo. Iwe hudafudza tayu na thangwe ya kwafuna kwako na kwapikirira kwako na ulinganyiri iwe wapulumusa mbuya. Bana kumenya lotera Nchulule mbana funa kukumenya. Imirani. Ine ndati imirani. Bwereseni kuno kuna ntonke. Ndoko pyako. Akulu anyakupembera kugumanyikana tera nchiti mabvunzo. Tipange. Ndiwe mpulumutsi anadikhirwa? Ndikakupangani imwe nkhabe kudzanditawira tayo. Pono ndikakuvunzani imwe nkhabe kudzanditawira mvunzo anga. Mbwenye kutomera chinchinu mwana wa munthu anati akhale pa mkonokono wa Mulungu wamphamvu. Nkhulonga kuti iwe ndi mwana wa Mulungu? Imwe mulikulonga kuti ini ndine. Chanji nakupasa mphamvu za kulonga penepo. Sumanga. Ife tapibvera tekha pisalonga iye. Nyenda naye kuna Pilato. Anti ndimumweni. Kunja. Famba. Iwo ayenda nayo kuna Pilato mtongo wakutchupa kupita onse na Chiroma adakhomera pantanda pikwi na pikwi pya anthu. Kodi imwe musafunanji pano machibesi anu? Mwamuna uyu akachita pyakuyipa mbumba yathu. Iye achita chikutuma pa nyumba yakuphembera. Tinachita tani? Ngatongwe. Ine nkhabe kuiona thangwe ya maso yakutonga nayo munthu uyu. Ife taona potengwa kudawa na kuti akhondesana kupima msonkho. Mbalonga kuti iye mpulumutsi mambo. Mambo? Kodi mambo wa Majuda ndiwe? Ndipi pinalongewe? Iye atoma ku Galileya, chinchino ali kuno. Galileya? Kodi mwamuna ni Galileo? Tisaona kuti bedide Herode asasanye pyonsene. Iye chili muno Jerusalemu. Ndokona ene kuna Herode. Kodi usanyezera kuti ndiyo yani? Alembo anatulewe kuti mbanya kupfunzako mbani. Azinji asalonga kuti chiyo saita pirengo. Ndichitirembo ine. Mbuya, iye basi yachi njakudzidzumisa mbumba. Asathulika mambo. Ekheni. Uyu mambo. Mbuya mambo. Imwe mmenyeni. Ndokoni naye kuna Pilato. Kweneko ndi kunatongwa iye. Munthu uyu nkhabe chinthu chidadawise kuti atongerwe kufa. Ndinati ndinthabusise na anthu anga, angamala ambayenda. Iwe unati utisuzulire mamuna umodzi pa phwando ino. Tisuzulireni Barabas. Andi. Uyu mpheni. Andi tipaseni Barabas. Komereni. Ande, komereni. Iwe, menye. Usadikiranji Pilato. Iyi ndi Yesu. Usatiranji tenepo. Mulekeni, iye ndi mpulumusi. Iye nkhabe kudawisa. Mulamuseni. Ayenda mbakhuwa maningi kuti Yesu ayikhwe pa mchinjikwa. Na tenepa Pilato atongwa kuti Yesu aphiwe. Iye asudzula Barabashi, mamuna akhalamangwa thangwe yakuchita nsero na kuba, mbapereka Yesu kuna anthu kuti akhomere pa mchinjikwa. Pendeza ndugu, bwerera. Pendeza ndugu, ndoko vyako. Teka khana kwa dusai. Bwerera. Bwerera. Pendeza ndugu. Ndoko vyako. Siya mbuto. Uluka. Iwe feneza kule. Sikufika ningakupanga. Lamuka. Lamuka. Iwe. Sinako ndiwani? Simakusereni mbuya. Bwera kuno. Gwandani nkhambala. Iwe kwata naye. Ndoko naye. Duli. Mwani mbuya, ife tikulirani. Mwani ipi? Mwani. Mwani mbuya, mwani. Akaza ku Jerusalema, lekani kundilira. Lirani imwe pachano na ananu. Thangwe pine pikachitika kuna nkhuni ziwisi, ndi ninji pinazachitika kuna nkhuni zakuuma. Mulungu mbakuphezi. Ife tinadza kuphemberera. Famba. Kuno, famba kuno. Famba. Tende, chimbiza. Chimbiza, ndoko ni chinu, ndoko. Ndoko nitewere. Chimbiza. Famba. Chimbiza. Ndoko chichinu. Mulamuseni. Tsikireni Benini. Kulusani kambala zikulu. Alekereni baba, tangu iwo nkhabidziwa pena chitewo. Iye apulumusanalo. Mulekeni azipulumusi yekha. Ndimomwe ndipulumusika wekakhala ndi umisiya. Andedi chita pa mtanda. Chipangizi chinsanganiko chako chibodzi. Yesu aphiwa pakati pa mbava ziwiri, papichitika pidalembwa mukapyonera maprofiti kubulikira pyaka pizinji. Nguwe iyi yasiyanadi na nguo zinango tayo. Pano siya simu tayi leka kupandula tayi ini nakupangani tendeni tisenzeke napyo. Unasokesa tano unachitanji nape pita pina wina iwe. Kunsolo kwace kwekhwatabwa mbayilembwa uyu ndi mambo wa Mayuda. Pulumusika okhene kandi umambo wa Majuda. Kodi mpulumusi siwe tayo pulumusika weka uti pulumusembo ife. Iwe ngakulemeza Mulungu iye atambire nkajaboso ibozene ninga iwe mbwenye iye achitapie kuipa tayo. Tinyerezere Jesu ungafika mu mambo. Ndinakupanga lero iwe unakhala na ine kudzulu. Pakhale masikati dzuwa yaleka kugakisa pansi ponsene pakhala na chilima kupita midzidzi mitatu kumaulo. Nguwe kapambula mbuto mu tempuli yapanduka na kati na kati. Baba, manja mwano ndinapeleka mweyanga. Natenepo mkulu wa masocha pidone ipi nepile asimba Mulungu mbati. Mulungu mbakuze ndimo mwenedi kuti iye akhali munthu wakulungama. Zuzu wa ku Arimateya munthu wadidi wa pansoka wotonga wa Mayuda ule akadayipidwa na pidachitika alekwa na Pilato kuti ayikhe Yesu pa nthumbi. Vilekeni vyathu. Ife tisafuna kwenda kaona padai kwa manungu wa mbuya. Pitani munseni, bwerani, sabu lili kutoma. Akazaniwa akadabesera pa dimingo mbayenda pa nthumbi ya Yesu na mafuta kugwadira mwadidi adasasanya iwo. Iwo agumana mwala wabuluswa pa nthumbi, idapita iwo awona kuti manungo a Yesu akadabulukamo. Munasakiranji pakufa ule ali maso ali pano tayo alamuka muli akufa. Muli kukumbuka tayo pidalonga iyi ku Galileya kuti mwana wa munthu anaperekwa kwa amphandu kuti azaphiwe pa mtanda kuti azalamuke pa ntsiku yachitatu. Mseyani, mwala wabuso kunja. Ife tapita ntupe. Mwe manungo Yesu. Akalipo tayo. Ninji, manungo ambuya alikweneko tayo. Amuna wira bulukira. Maanju mbayetimira ninga dzuwa. Mbatipanga. Munasakanji muli wakufa. Ule ali maso. Ndimo mwene. Tivesereni. Tivesereni. Ife taona, tendeni mukaone mbwimwe. Thumbi na pinthu tayi. Mbuya wathu ali mwenemu tayi. Pedro, ife tibvesere pinalonga ife. Yesu abulukira kuna atwelera achawiri. Adabwerera mbakomera kuti agumanikane na anzawo. Mbuya alamuka muli akufa. Iye abulukira kuna simao. Tayi tayi, tidanzindikira njira tayi. Mbwenye pidagondei nkati tadzindikira. Kuye maushu, pinatayirika kuti iye ayendako. Mtendeni mbaukhali na imwe. Musatsukaliranji. Thangu yanji musapenula mukunyerezera kwanu. Langanani. Manja anga na mendo anga. Wonani kuti ini ndine. Ndikhuyeni toere mundidziwe. Mdzimu ngabi nyama na magogodo ndingapina unemwe ini ndinawo. Penepi ndipini pidakupanganini pikakhalini na imwe. Kuti piyanseni pidalembwa m'buku ya Mozesi na mabuku a maprofita na asalmo piyatongwa kuti pichitike. Penepi ndipidalembwa kuti mpulumutsi anati athabuswe apo pa ntsiku achitatu alamuke. Pa dzina yace mphangwa zakusudzula na kulekerera piyakuipa mbazilongwe madziko nsenene kutomera ku Jerusalema. Imwe ndimwe anadzapasa umboni wa pinepi. Ndinadzakutumirani pedalongeye babanga. Mwenyitomani kudikira kuthaundo kufikira ndzidzo nazapasemwe mphamvu za kudzulu. Mbuya mbakukhombolereni na kuukoyani. Mphamvu zonseni ndapaswa kudzulu na pansi pano. Natenepa ndokoni mufunzise madziko onseneni mbamubatizadi pa dzina ya Baba na ya Mwana na ya Mzimu akuchena. Mwafunzisi kukoya pyonseneni pidakupanganini. Mwenyini ndina imwe kufikira kumala kwa dziko. Nthumbi mudayikhwa Mbuya Yesu ne mukhali mu chinthu. Nsiku zitatu mbadamala kuphiwa alamuka muli akufa. Iye ali m'maso. Asafuna kupita mmoyo mwako. Yesu pachachi ati, Ine ndini kupulumuka na mweya. Anandikhulupirira kana adafa, analamuka. Pyaka pikwi piwiri pyapita kutomera mdzidzi udamuka Yesu muli akufa. Iye lero ali maso, ali kutowera na mphamvu m'madziko onsene. Atonganya kudzikuza apyaka pyonsene akhalipo, mbadzafa, atsogoleri anyakufunza, anyakudziwisa, anyakunyerezera nale anyakufunza buku ya Mulungu akhalipo mbwenye afa. Yesu ali maso lero. Iye ndiye yekha pachache adaoneka pansi pano. Kubulikira pabalwa iye, buku isalonga kuti iye abalwa na mwali. Makhaliro ache mbachiyekha. Kukhala kwache kusoneka ninga kupitiratu kwa pansi pano. Iye akhala mbakhonda kuchita pyakuipa, mbachita pilengolengo pikulu, pili pitakhona kuchitwambo na anango pansi pano. Mphangwa zace zikhale zachiyekha. Iye asapasa kufuna kulekerwa na njira kuli onsene anantambira ninga mbuya mpulumusi. Mbuto zonsene munalongwa mafala ace, muya utswa na makhaliro matswa asaoneka. Kufa kwace pa mchinjikwa nkhubodzi. Kupita pyaka pikwi piwiri Mulungu atuma mwanachi yekha Yesu Khristu kuti akhale nsembe yakuipisa ya anthu onsene. Iye afera iwe. Kulamuka kwace nkhubodzi. Nsiku zitatu kupita pakumala kuphiwa kwace, chinthu chibodzi chaoneka. Yesu alamuka muli akufa. Kubala kwace nkhwachene na kufa kwace. Kulamuka kwace kusationesa kuti Yesu ndiyedi pinalonga iye mwana wa Mulungu, mpulumusi wa anthu onsene. Yesu Khristu ali maso lero. Iye asafuna kupita mmoyo mwako, kuipisa kwako akulekere, mbakupasa mphamvu kuti ukhale mwadidi. Mvesera mafala ace. Bwerani kuna ini mwanseni mudaneta mudapondererwa. Ini ndinakupasani kupuma. Ini ndini njira, kupulumuka na ndimodi. Tabi mundu anabwera kuna Baba wakhonda kupita pana ini. Buku isalonga kuti onsene ayipisa mbakhala kutali na Mulungu. Mbwenye isalonga pondo kuti m'bayiri wakuipisa ndi kufa, apo kupasa kwa pezi kwa Mulungu ndi muya wakukhonda kumala wakuphatana na Yesu Khristu mbuyathu. Pidafa Yesu iye afudza kuipisa kwako. Chinchino iye alikufuna kupita muya mwako. Ine ili pansu ndili kuchemera. Ule anava falanga mbafungula nsu wace, ndinapita mweya mwace. Tewera mudziwe kufuna kwace, kulekera kwace na kutambira kwace kwakukhonda kumala, pisafunike kuti imwe muntambire ninga nsembe ya Mulungu pakuipisa kwanu, munchemere kuti apite mmuya mwanu na chikhulupiriro. Khala ndipyo pinafuna mtima mwanu, phemberani kwa kukhulupirira Yesu Khristu apite mmuya mwanu. Kupembera uku ndiko kusafunika. Ine ninapembera pakutoma. Mbuya Yesu, ine ndisakufunani. Takhuta thangwe mwafera kuipisa kwanga. Ine ndisafungula msuwu wa muya wanga. Minikutambirani ninga mpulumusi na mbuya. Koyani moya wanga. Chitani ninga munthu anafuna imwe. Amen. Ngakhala kuphembera kweneku ndiko kusafunika na iwo kuchita na mumtima mwako. Phembera tenepo chinchino pambuto pako. Toweza mafala anga. Mbuya Yesu, ine ndisakufunani. Ndakhuta na kundifera pa mpingo thangu ya kudawa kwanga. Ine ndili kufungula muya wanga kuti ndikutambireni ninga mbuya wanga. Mbuya, chenesani muya wanga. Ndipedzeni kuti ndikhale munthu wanu. Amen. Chinchino pidaphembera iwe na kukhulupirira. Iye apita mmuya mwako thangwe alonga kuti anapita ungamchemera kuti yapite. Iwembo khala na chikhulupiriro kuti pyakuyipa pyako pyalekerwa, kuti iwe ndiwe mwana wa Mulungu, iwe una muya wakukhonda kumala. Khala usafuna kuona kukhala kuzinjika kamwe kudalonga Yesu, longa naye siku zonsene pakunamata. Saka pyadidi pinafuna Mulungu pamuya wako. Werenga buku, gumana anzako anafunambo tuweza Kristu. Pakumalisira nyerezera nsiku zonsene pyadidi pidalonga Mulungu. Ine ndinakulekani tayo penu kukuthawani. Bwenyidziwani kuti ndinakhala na imwe kufikira kumala kwa dziko.